Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas benana kebaktinta enda, mari sidengkehken kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu tanggal 27 September 2020. Kerna pelayan kebaktinta i bas wari Minggu enda, pengkhotbah e me kap Pendeta Misalta Kaban, S.Th. Kerna kebaktin umum, bage pe kebaktin PJJ si lakoken i bas rumahta masing-masing, enggo erdalan alu mehuli. Kerna teremna si pulung, bage pe ras kolekte banci seni bas lembaran momonta. Kerna PA Mamre ras PA Moria, tegasken kami ngolihi man kita Mamre gelah silakoken PA Mamre enda, bage pe man kam Moria gelah tetap ilakokenndu PA Mamre, PA Moria secara online. Momo runggun. I bas wari Minggu enda, tanggal 27 September 2020, jam 13 seh jam 14.30, ilakoken sidang runggun i tengah-tengah gerejanta. E maka tuhu-tuhu iarapken kerehen pendeta, pertua diaken, emeritus, panitia Natal Umum tahun 2020, bage pe ras tim verifikasi, guna banci ngikuti sidang runggunta enda, alu kita tetap ngikuti protokol kesehatan. Si peduaken, enggo sialoken sumbangen i bas Satgas Covid-19 nari, melalui Ketua DPRD Sumatera Utara kekelengenta Baskami Ginting, e me dua set tempat cuci tangan ras 500 lembar masker, sikataken bujur man kekelengenta enda. Si peteluken, kerna tambah anggota. Enggo tambah anggota i bas tengah-tengah runggunta e me kap kekelengenta, keluarga Bapa Bram Purba, Baginda Purba Bapa, Harisma Natalita Beru Manik Nande, Bram Marcelo Purba anak, Apenia Aurini Purba anak, Evelyn Garneta Purba anak, reh i bas GBKP Runggun Kuta Singa, domisilina i PJJ Bethesda. Selamat datang ning kami man kam, kekelengen kami, keluarga Bapa Bram Purba. Kerna persembahen perpuluhen, lit i jenda pitu kalak, totalna Rp4.600.000. Kerna persembahen pengataken bujur, lit i jenda dua keluarga, totalna Rp800.000. Runggun gereja ngataken melala bujur man kam kekelengen kami si enggo nehken persembahen perpuluhen bage pe kerna persembahen pengataken bujur. Momo si peduaken kerna kerja raninta i tengah-tengah runggunta. I bas Minggu tanggal 4 Oktober 2020, jam 8 erpagi-pagi, silakoken kebaktin kerja raninta secara ngisi amplop kerja rani. Tanggal 20 seh 27 September, amplop kerja raninta ras luah runggunta iendesken panitia melalui serayan ras pengurus PJJ man kerina anggota perpulungen jabu-jabu. I bas tanggal 4 Oktober, amplop kerja rani si enggo siisi enggo banci siendesken ku panitia. Iarapken tanggal 1 November, kerina amplop kerja rani si enggo siisi enggo seh i bas panitia, segelah banci ibahan laporen hasil kerja raninta. Kerna pasu-pasu tumbuk erjabu. Momo si peduaken, adi la lit alang abatna ipasu-pasu tumbuk erjabu senina ntah pe turangta, si tergelar Lismah beru Ginting Manik, anggota PJJ Jerusalem, ras Israel Sembiring Kembaren, anggota GBKP Runggun Dokum Siroga. I bas wari Senin, tanggal 28 September, jam 15 WIB, i GBKP Runggun Dokum Siroga Simpang Empat. Momo si pemena, adi la lit alang abatna, numpang pasu-pasu tumbuk erjabu, senina ntah pe turangta si tergelar Thomas Aquinas Sembiring, anggota GBKP Runggun Indrakasih Medan, ras Mastalina Beru Bangun, anggota GMI Getsemani Lau Tawar. I bas wari Sabtu, tanggal 10 Oktober, jam 15 WIB, i tengah-tengah gerejata GBKP Runggun Jadi Meriah. Kerna berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta, Nini Bulang Grace, ntah pe orang tua Nora Nande Grace Beru Barus, PJJ Jerusalem, i Kuta Siantar, i bas wari Senin, tanggal 14 September 2020, jam 20 WIB. Liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli. Dibata si mere pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si tadingken orang tua kekelengenta enda. Si peduaken, enggo idilo Dibata Bulang Moses, ntah pe orang tua kekelengenta Nande Moses Beru Gurusinga, PJJ Betlehem, i Rumah Sakit Mitra Medika i bas wari Minggu, tanggal 20, jam 9 WIB. Liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli. Ertoto kita gelah keluarga si tadingken lampas datken pergegeh i bas Tuhan nari. Si peteluken, enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta, Bapa Karyawan Bangun, ntah pe Bulang Igo Bangun, PJJ Korinti, i bas wari Sabtu tanggal 19 September 2020. Liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli i bas wari Minggu tanggal 20 September i Desa Gurusinga, Kecamatan Berastagi. Dibata si mere pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si nistadingken kekelengenta enda. Kerna berita ulang tahun, man kam kekelengen kami, si tersurat gelarndu, ras si langa tersurat gelarndu i bas momo enda, Runggun GBKP Jadi Meriah ngataken selamat ulang tahun man bandu kerina. Enda me momo i tengah-tengah runggunta. Seterusna sibegiken kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna nggejapken ulih kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton, alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Mari sipuji Dibata arah kitab ende-endenta si ibabai organis ras song leaderta. Puji Kam, o Tuhanku, bas rumah-Ndu si badia, i je I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kam jadi serayanNa, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ola susahindu bangsa pilihenKu. Ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Masmur 105 ayat 15. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu kita rende nomor 367, bagin pemena ras si peteluken. Ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Josua pasal 1 ayat 16 seh ku bas ayat 18, nina bagenda. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si katakenndu man kami, banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam, bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." I jendam sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si megikenca ras makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas wari MingguNdu si badia enda, berekenNdu denga kesempaten ras kengasupen man kami, lako muji ras pebadiaken gelarNdu si badia. O Tuhan, ngarap kal kami, Kam si ngkuasai pusuh perukuren kami, Kam si ngajari kami alu KesahNdu si Badia, gelah kataNdu si dengkehken kami banci jadi gelemen i bas perdalanen geluh kami, si mpegegehi kiniteken ras pengarapen kami. Alu bage, Tuhan, kami ngasup tetap nggeluh sue ras si ngena ateNdu. Bage pe ajari serayanNdu guna nuriken kebenaren kataNdu, gelah arah kataNdu si isehken banci mbabai kemalemen ate i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata tole si seh man banta sebagai bahan khotbahta, ibuat i bas Kitap Heber, bindu 13, ayat 15 seh ku bas ayat 19. Heber 13 ayat 15 seh 19 nina bagenda, "E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sebab si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jawab man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam." I jenda me sehna. Syalom man banta kerina, selamat wari Minggu. Amin gia kita harus beribadah i rumahta masing-masing denga erkiteken situasi enda, tapi la ngkurangi maknana kerehen Tuhan ku bas jabunta sekalak-sekalak. Alu temanta i bas Minggu notoken serayan Tuhan enda nina, "Patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan." Patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kai kin serayan? Ya. Adi nulih kita ku bas kegeluhen kalak Karo, la asing kerna serayan. Ya. Serayan e me sekelompok kalak si erdahin ras-ras, guna ndahiken ras ndungi dahin alu la rupah. Serayan. Adi kalak si tubuh tahun 70-en ku teruh, angkana kerna si. Ya. Ipehaga perpanna, sajam. Ya. Tapi amin gia bage, ia tutus ndahiken dahin e. Tujun serayan ndai ndungi dahin alu tutus, ertanggung jawab, mpenahangi ras mperiahken ukur si mada dahin. Serayan. E maka labo ia jungut-jungut. Ya, bereken perpan tabeh gegehina ndahiken dahinna, nampati si mada juma, dung dahin alu mehuli. Ya. Bage pe i bas gerejanta, lit kataken serayan si erdahin, pendeta, pertua, diaken, si ipilih 5 tahun sekali, ya. Ya. Janah enda me ikataken teman sada aron Dibata guna ndahiken dahinna pebelangken Berita Si Meriah. Maka bas kita GBKP pe labo asing serayan Tuhan. Ya. Jadi, dahin Tuhan nehken keselamaten man kerina manusia, em idahiken serayan i bas kegeluhen gerejanta. Ya. E maka, i bas ndahiken dahin e la banci la melala tantangen. Ya. Labo ka nterem jelma pang itantang ugi. Ya. Tantangen si man erbanca banci urak semangat, malah banci mundur pe i bas dahin e nari. Ya, aku di bagena nari dahin la padah enggo me ngadi aku banci. Ya. I bas situasi tantangen si lit, i je perlu gegeh gelah tetap gara pendilo Tuhan i bas pusuh serayan. Ya, e maka lo keri serayan enggo megegeh, lo man totonken. Perlu gegeh tole. Ya. Bagem situasi. E maka di sini ndai ku bas khotbahta uga i bas perpulungen kalak Heber, ya. Kalak Kristen i bas paksa si e sangana rate mesui erkite-kiteken tek man Jesus. Ya. Jesus sebagai Juru Selamat. Tapi ban e kang maka ia iayak-ayak, ia isiksa. E maka melala kalak nanggapi situasi e, deba murtad ia. Jesus Juru Selamat, banang maka ia lanai selamat. Ya, murtad. Ya. Lit deba lanai ia aktif. Adi lalap aku ncidahken keaktifenku, ai banci kari la aku rate mesui. Ya. Bage ka pengakapna. E maka lit deba, ya, nggeluh i bas doni enda me si ndekahna 80 tahun me menca. Adina kin pagi i bas kegeluhen si rasa lalap ndai, lalap me nggeluh. Pangen aku mpertahanken kinitekenku. Jadi bas situasi si bage me kacau kehidupan kalak Kristen. I je perlu gegeh. E maka rasul si nehken surat man kalak Heber enda mpersingeti gelah perpulungen megegeh ras tetap erkiniteken. E maka sidah ndai piga-piga ikatakenna je. Sehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe. Katawari pe. I bas kerina situasi, bagi ukur tah la bagi ukur, tupung mesui ntah senang, tupung lit si ngayak-ngayak ntah lang, pujilah Dibata. Janah e me persembahen arah babah si ngakui Kristus e sebagai Tuhan. Berarti la banci ngadi babahta nuriken puji-pujin bahwa Tuhan itu adalah Juru Selamat. Ya. Em ingetkenna. Berarti nuduhken maka kalak si erkiniteken tetap lit hubungen pribadinya dengan Tuhan, si peturah pengakun kiniteken Kristus e me Tuhan. Ai, gua me ikapndu ninta. Ya. I bas situasi la bagi ukurta. Ndekam situasi enda la bagi ukur e. Teruna ri minggu enda enggo ras kita kera pulung i gereja bage. Tapi enda harus kita rumahta masing-masing erkiteken COVID-19. Ya. Bagaimana kita menyikapi? Adakah pujian dari mulut kita bahwa di dalam situasi sekarang juga Tuhan tetap ada? Man kalak si tek nge lang nai, la pe lit COVID lo ia gereja, gundari pe lo ka ia eribadah. Tapi e ingetken, nina rasul ndai, sehkenlah puji-pujin man Dibata, katawari pe. Ya. Adakan hubungan pribadi si peturah tetap kiniteken, baik kita hadir i bas gereja enda, ntah pe rumah kita beribadah, tetap ada Tuhan di dalam kehidupan. Pengakun. Peduaken nina ndai i bas Heber ndai, ula lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sebab e me persembahen si ngena ate Dibata. Ngingetkenca la cukup pengakuan dari mulut. Tapi apa yang kita ungkapkan dari mulut kita, kita nyatakan di dalam tindakan. Ertina maka buah kiniteken e me perbahanen e sebagai persembahen. Jakup 2 ayat 17 gua nina. Adi kiniteken la rikutken perbahanen, kiniteken si bage mate kap. Banyak orang mengaku, tapi tidak jadi pelaku. Oke. Ya. Peteluken ndai ikataken ndai bas Heber ndai, patuh janah ikutken kata pemimpinndu. I bas ia la erlatih-latih ngepkep pertendinndu. E kap serayan ndai, oke. Janah kepatuhen e mperiahken ia i bas ndahiken dahin e harus irespon keteladanen si banna. Jadi, ada bersinergi ya antara serayan ras perpulungen gelah banci meningkatkan pertumbuhkembangan iman, baik bas serayan, bage pe i bas jemaat. Ya, jadi patuh ras ikutkenlah. Ya. Endam mendorong perpulungen bahwa pemimpin dalam arti pengepkep si mpermakani pertendin ndai harus irgai. Harus irgai. Ya. Peempatken ndai katakenna, ertoto guna serayan e, gelah i bas pusuh peratenna si bersih ngelakoken si mehuli. Lalap la urak. Tapi arah gegeh toto perpulungen, ia tetap ngasup ngepkep pertendin perpulungen. Jadi senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus bagi katanta ndai, tantangan pasti ada. Tapi bagaimana kita menyikapi tantangan yang ada? Kita harus saling mendukung guna mengembang tumbuhkan kiniteken si lit. Jadi, lit tanggung jawab perpulungen. Ya. Ertoto kerna serayanna. Ya. Serayan si megegeh si banci jadi teladan direspon jemaat untuk menguatkan mereka juga. Ya, jadi, serayan ntah pemimpin pertendin ndai tetap ngengukurken perkembangan perpulungen. Erpalasken sura-sura Tuhan, maka kiniteken perpulungen e banci reh gegehna. Ya. Igejap perpulungen kehadiren serayan guna mpegegehi ia. Adi bage, uga pe iresponna alu kepatuhen ras petetap ukur pemimpin. Jadi maka rendinta nina kin kalak Karo mege. Ketika kita berikan yang terbaik, pasti juga kita terima yang terbaik dalam kehidupan pelayanan. Ya. Ketika kita mpermakani, mpegegehi pertendin perpulungen, turah kinitekenna, kiniteken e erbuah uga pe ngelakoken perbahanen si mehuli. Jadi, enda me sidah i bas ogenta pe kerna Josua, ya, sebagai pengganti Musa guna memimpin bangsa Israel ku taneh Kanaan. Isuruh Josua kalak enda ersikaplah. Telu wari nari kam ngepari Lau Jordan guna ngkuasai taneh Kanaan. Perlebe kari tentera guna ngepari lau e, la padah ia maba senjata. Janah Tuhan kari si nampati, si mereken taneh e sue ras janjina. Ya, mungkin bas pikiren banci saja la masuk akal tentera guna nyerang la ersenjata. Ya. Tapi erkiteken bangsa Israel ngidah ketutusen, ketulusen ukur Josua i bas mimpin ras ngarahken bangsa e sue ras si ngena ate Tuhan. Ada respon yang luar biasa. Ya. Lit respon bangsa e kerna persinget ras perentah si berekenna. Sidah ndai, i bas ogenta ndai. Asa kai si katakenndu man kami, banci dalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Ada kepatuhan. Ya, lit je kepatuhen. Adi bagem kap ndu persadanta bersinergina serayan ras ngawan perpulungen, hebat e. Uga pe paguh perpulungen e. Ya. Teridah kemulian Tuhan e. Ya. Enda sidah keteladanan Josua, ketulusan hati Josua sebagai serayan Tuhan direspon bangsanya dengan kepatuhan. Ya. Nggit kami patuh man bandu bagi kami patuh man Musa. Ya. Uga bangsa Israel nggejapken keberanian Musa maba bangsa e ndarat i Mesir nari. Tek bangsa e, amin gia Josua nggantikenca seh nge babana ku bas taneh Kanaan. Ai. Tek me kapndu jemaat e si baba seh ku bas keselamaten e. Jadi koreksi diri ka man banta serayan. Gelah ula kita si jongalen, ula kita si juru-jurun, ula si dalih-dalihen. Enda aku suruhlah kalak. Jemaat e pe la ia tek si baba muge. Tapi bagenda siidah, sekalak sosok tokoh iman Josua dipercayai oleh jemaatnya, oleh umatnya bangsa Israel. Nggit kami patuh. Janah bagi patuhna kami man Musa. Itu kepatuhan. Ya. E maka peteluken siidah, uga toto bangsa Israel kerna Josua. Dibata si nemani kam bagi Dibata nemani Musa. Doa ya. Pasu-pasu. Karena dia yakin kehadiran Josua membawa berkat bagi dia, dia juga memberkati dan mendoakan Josua. Peempatken ndai siidah. Si la kari nggit ngakui kuasandu, ntah si la patuh man bandu, la banci la bunuh. Dia punya komitmen. Dia tanggung jawab bahwa kepatuhan harus dilakukan dan diakui kuasa ras perentah si Josua. E maka nina, "Tetaplah ukurndu, janah teklah." Ai. Bagem kap ndu ngerana perpulungen e man banta serayanna. Kurang gedang kal kin ateta, tetaplah ukurndu. Teklah. Nuduhken situasi si mberat e serayan Tuhan labo man kebiarenken adi ras-ras kita ngalakenca nina. Ih, mantap bage. Ya. Enda maun kap ndu la bage. Iya, serayan ah me bage kita uga ka. Gelah ringan atena, ia enggo pilih kita uga. Tapi bukan itu yang diharapkan oleh Tuhan. Iman. Uga kita ras-ras, ya, ibereken Tuhan gegeh, baik man serayan bage pe man perpulungen. Uga kita kerja sama, saling mendukung, saling mendoakan, ras mpegegehi. I je teridah bahwa kuasa Tuhan ada di tengah-tengah kita. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah bagi katanta ndai, Minggu notoken serayan Tuhan. Serayan Tuhan enggo idilo. Ya, labo arah gegehna, labo arah kebeluhenna, tapi arah perkuah ate Tuhan. Ya. Adina pemeteh, mungkin liten kang pemeteh si deban. Gegeh, banci kang liten gegeh kalak si deban. Bayak, banci kang liten bayak si deban bage. Tapi bukan itu ukuran. Tapi bagaimana Tuhan sudah memanggil kita, mengutus kita sebagai temanna sada dahin. Ya. Uga kita harus ncidahken ketutusen. Uga kita ncidahken tanggung jawab man Tuhan. Mpegeri gegeh, serayan ndai kap e. La rupah ndai serayan ndai si isuruh puna juma ndai. Tapi pekerina gegehna, meriah ukurna. La ia si tewasen. Bahasa Karo la si tewasen, ya, artina la si dalihen, ah, ia ah ndai keca, aku enggo dua kudahiken, ia sada denga, la bage. Ya. Tapi alu meriah ukur, uga ia banci ras-ras ndahiken dahin e alu dem tanggung jawab guna periahken si mada dahin e. Jadi, kita erdahin sebagai serayan labo guna ndarami pujian dari manusia, tapi kita ndahiken dahin e gelah banci terpuji gelar Tuhan. Ya. E maka selaku serayan ndai ngasup jadi usihen, la jadi batu antuken, amin gia melala tantangan. Ya. Melala kekurangen, labo sempurna kal kita, tapi bas kela sempurnanta e, i jem siarapken dukungen i bas perpulungen nari guna mpegegehi i bas ndahiken dahin e. Serayan bersinergi dengan perpulungen. Ya, jadi bagi bas penangkuhen kang enda mungkin lit isingetken dahin tanggung jawab perpulungen nandangi serayan. Enda perlu nge enda inget-inget. Adi pertua diaken ngatakenca, "Tuhu bagi ateku, tuhu bagi ateku ndahiken dahin e." Tapi serahken kang man perpulungen bage. Pehagandulah kalak si erdahin i tengah-tengah perpulungen Tuhan, si ngajari ras si mpermakani kam, janah ipehaga kam kal ia alu ate keleng erkiteken dahinna. Mungkin situasina, statusna, ya, la patut sihagaken erkiteken bayaken kita nge. Dari pemetehna mungkin jagon kita. Tapi jenda katakenna, pehaga kal ia alu ate keleng erkiteken dahin si dahikenna. Dia enggo ersedia ndahiken dahin Tuhan. I bas ia ndahiken dahin Tuhan e lage si pehaga, em ikataken. Sampati ia i bas dahinna, tatang-tatanglah ia alu pertoton gelah ngasup ndahikenca. Ada harapan bahwa jemaat mendukung, nampati guna ndahiken dahin Tuhan si dahiken serayan. Jadi, ola min buen sipandangi asaken sitotoken ma bage, gelah ola ceda atena. Adi ceda ate serayan e, bene ukurna i bas erdahin e, lanai erlayas dahin si dahikenna. Jadi mari sidukung, ya, uga bagi invokasio ndai isingetkenna i bas Masmur 105 ndai, "Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabiNgku." Tuhan sudah memilih, mari kita dukung, gelah serayan e ngasup ndahiken dahin Tuhan alu mehuli arah dukungen perpulungen, ya. Ia pe melala perbebenna. Ya, melala ka nge persoalan geluhna. E maka i bas si e mari sidukung ia, megegeh ia, janah ia pe meriah ukurna guna ndahiken dahin Tuhan. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari kerina kita bersinergi guna banci meningkatkan iman ras perkembangan peningkatan pelayanan i tengah-tengah gerejanta, khususna, ya, bagi tersinget ndai serayanta, maka minggu si reh, tanggal 4, kita ngelakoken kerja rani, ya. Artina, i bas situasi si gugapana pe, Tuhan tetap mencukupken keperlun kegeluhenta. Kerina kita enda rani, janah belin kitikna e tergantung ku bas ukur ersuruh. Ya, sehken asa ukur ersuruh, tandana kita ibereken Tuhan denga peranin, janah e ngataken bujur man Tuhan. Jadi kerina kita muat bagin, janah tek kita Tuhan si masu-masu. Ya, situasi Covid enda la ngambati peraninta, janah la ka ngambati kita guna ersembah man Tuhan. Jadi mari i bas minggu ertoto kerna serayan Tuhan, tetaplah dukung serayan Tuhan si enggo ipilih Tuhan, gelah ia ergiah-giah ukurna, tetap gara api pendilo Tuhan i bas pusuhna, janah terpuji Tuhan arah pelayanenna. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, ipersingetindu kami i bas wari Minggu enda. Maka serayan Tuhan si enggo ipilihndu, guna ngepkep kerina pertendin, mpermakani kami perpulungen. Tuhan ngingetken kami ngulihi, ntah maun lupa kami, guna mendukung ras notoken, bage pe nampati serayan Tuhan i tengah-tengah gereja kami. Tapi arah katandu wari si sendah, Tuhan, uga perpulungen umat Israel mendukung Josua, maka kepeken kalak si enggo suruhndu guna mimpin, idukung ras ipatuhi, janah itotoken. Bagem harapen kami, gelah arah pertoton kami megegeh kerina serayan Tuhan, meriah ukurna guna ndahiken dahin pelayanen sebagai temanndu sada Aron i tengah-tengah doni enda. Terpuji gelar Tuhan arah kerina kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. E maka mari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Nina Tuhan man banta, "Bahanlah persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 386. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami tole bujur man baNdu, o Tuhan, i bas kami nggejapken pemereNdu si luar biasa i bas kegeluhen kami, si ncukupken kerina keperlun geluh kami. E maka i bas paksa enda, Tuhan, endesken kami sada bagin pemereNdu ku bas tanNdu, alokenndu persembahen enda, janah ajarindu gerejaNdu makekenca alu payo, gelah arah persembahen enda terpuji gelarNdu si badia. Tole tambahi gegeh, pasu-pasu ras rejeki man kami, gelah i bas wari-wari si reh enda pe, reh ngasupna kami nehken pengataken bujur kami terulin asa wari enda man baNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami, nandangi kerina serayan Tuhan i tengah-tengah runggun enda. Tuhan si masu-masusa, pendeta, pertua, diaken, si aktif bage pe si enggo emeritus. Tuhan mereken kecukupen, Tuhan masu-masu keluargana, pendahin pencarinna, gelah alu bage, o Bapa, reh ngasupna ia, janah reh garana pendilondu i bas pusuhna, guna banci meningkatken pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Bage pe kerina pengurus PJJ, pengurus kategorial, song leader organis, bage pe tim pelaksana i bas kebaktin kami, tetap Tuhan si masu-masusa. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina orang tua kami si enggo lanjut usiana, bage pe si lanai kuh i bas jabuna, Tuhan masu-masu, berekenndu gegeh kesehaten, gelah tetap pe ia ngataken bujur man baNdu i bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami, i japa pe ia ringan, Tuhan si ngepkepsa, gelah arah anak-anak kami enda pe tetap terpuji gelar Tuhan si badia. O Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna senina turang kami si lit i bas kurang sehat, baik i rumah sakit, bage pe i rumah. Tuhan masu-masu tambar si pakekenna, gelah pedas pe ia madani bas penakitna nari. Bage pe senina turang kami si enggo nehken persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen perpuluhen, Tuhan masu-masusa, gelah ia pe tetap nggejap Dibata si ngkuhi keperlun geluhna. Bage pe ertoto kami kerna senina turang kami, si atena ngaloken pemasu-masun i bas perjabunna, Kam si pedauh alang abad, gelah banci pe erdalan pemasu-masun enda alu mehuli, terpuji gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna kekelengen kami si lit i bas kecedan ate, kerna kelawesen kekelengen kami, Nini Bulang Grace, Nini Bulang Moses, bage pe kekelengen kami Bapa Karyawan Bangun. Tuhan si masu-masu ras si ngapuli kerina keluarga si tadingkenna, gelah kerina lit i bas mejuah-juah, terpuji tetap gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna senina turang kami si bas sada minggu enda berulang tahun. Kam Bapa si masu-masu kegeluhenna i bas tambahna umurna gelah tambah kinitekenna, terpuji gelar Tuhan. Janah ertoto kami kerna rencana runggun gereja i bas tanggal 4 Oktober enda ilakoken me kerja rani i tengah-tengah runggun kami enda. Tuhan pedauh alang abad, janah Tuhan nuktuk pusuh perukuren kami kerina, gelah ersikap kami guna nikapken ulih peranin kami si sehken kami man Tuhan. O Tuhan, enda me kami kerina pasu-pasuNdu kegeluhen i tengah-tengah runggun kami. Janah ertoto kami kerna pemerintahen kami, mulai pusat seh ku daerah, Tuhan masu-masu, gelah ia pe banci nggejap penampatNdu i bas ia mimpin bangsa kami enda. Terlebih-lebih i bas situasi enda Bapa, COVID-19 si erbanca terhambat melala program-program i tengah-tengah kegeluhen kami. Tapi tek kami bas paksana, Tuhan mpengadisa kerina memulihken alu mehuli. Ertoto kami kerna para medis, dokter, perawat sebagai garda terdepan i tengah-tengah ngadapi COVID-19 enda, si kontak langsung ras pasien si enggo terinfeksi. Tuhan, pegegehi kekelengen kami enda kerina. Tuhan, masu-masu ia ras kerina keluargana. Bereken kesehaten, gelah ia pe Bapa ngelayani alu dem keleng ate guna memulihken kesehaten teman kami si enggo terinfeksi. Bage pe Tuhan, tek kami, Kam si masu-masu para ilmuwan si sangana menguji kerna ndatken vaksin corona enda. Kam, o Bapa, erdahin gelah banci secepat mungkin arah para ilmuwan si berekenNdu pemeteh man bana, banci dat vaksin corona enda, guna gelah banci kami terhindar i bas virus e nari, ngasup ka kami ndahiken dahin kami pulih bagi biasana. Enda me kami kerina Tuhan, kerina kegeluhen kami i bas sisa wariNdu si badia enda, endesken kami man baNdu saja. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. E maka, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 297, ayat 1 ras si peduaken. bas tersuan, ngaloken pendilondu, ukur pengarapenna man bandu saja ngenca, tutus ras setia, katandu la tersiak, lagu langkah mulia, e kam si pesikapsa. Tutus kal atena, mbarken kata Dibata. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e dingen aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangaya Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.